Mayapayabak po. Pagmasosyan tayo pong ini, ingkapiasa na pong Santa Faustina Kowalska. Kambeda po din kaya katamong kapag nasan kaniting misa, daraon tala ng po din makatuking intentions. Kapasalamatan da po din Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Gloria Torres, Mirna Lising, Amare et Servire Choir, Anita Hison, Betty Rivera, Ning Torres, Evelyn Chanco, Puring Rivera, Francis Rivera, Ana Marie Dison, Remedios Manalang, Merlin Tuason. Para king Aldodang Kebaitan, the Father Jose Bascon Jr., Merlito Bocad, Adela de Macali. Para king ordination anniversary ng Father Lord Christopher Beltran. Para king wedding anniversary, Louie and Marlita Bocad. Para king malalagwang kapaldanan ng Josephine Lac. Para king healing na pong Rolly David, Mariano Castro Jr., Tony and Banji Baluyot. Para king alananggang kapainawan, ning kaladwadari, Domingo Sr., Domingo Jr., Conchita, Aurora, Erlinda, Natividad, Nenita, Wilson, Nancy, Sergio, Maria Luz, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Kapasalamatan da ng puking Aldodang Kebaitan, di Gloria Beltran, Gloria Bulacsaw, at Jose Panganiban. Talakatapot makiabekin dalita pamuklat. Mantabe ka sa Ginoong Hesu Kristo, kekeng makiramdam king banalaman mo, puso mi buklat barakang damdaman, o Ginoo Diyos niyo Emmanuel. Kinuginingin pa ang po ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kaya ka ang timurin. Maya payabak kay kaingan po. Salamat kay nga pong Ginoo, kaniting bayong Aldo. At umpisan tayo, kay pamitipon tamo, pang pasalamatan at puriyan ng Diyos sa miglalang kaniti. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pa mo, at pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng Diyos. Igang parating may babayo, king pamalak mong mamarusa, king pinandit asumisiya, at magbalik kaloob ing tao, Ginoo pangalulo. Ginoo pakalulu. Igang mituturing, mituturong sukat maliligalig at mayabala, karing dakalabage kailangan para king kaligtasan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Igam mong lugod alang kupas,
at parating makasadyang magligtas, Ginoo Pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa maipain tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing degulaning lugod mo kay kami, lalagpus king sablaming kapaninayan at kapagnasan. Patawaran mo sa ing pamagkulang mi, papanatilian mo kami, king kaya kang kapayapan, at tayran mo kaya sana king dalan painturo king kaligtasan. Itihadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Jonas. Migsalita yang pasibayo ing Ginoo kang Jonas. Nga nakeya, munta ka ni Neve, king mayupayang syudad, at ipasyag mo ka ring tao, ing mensayeng binyeko keko. Inya memintuyo king Ginoo i Jonas, at mintayan ni Neve. Ing syudad, king dagul na, mangailangan at lungaldo, para lakaran uli na ning leparana. Melawos ning miglakad kilob ning syudad, kay bat nang miglakad metong aldo, kilisak na. Kilob ning 40 aldo, malasakya ing Nineve. Meniwala la ring memalen na ning Nineve, king mensahe ning Diyos. Inya, pi kayarira, king mag-ayunula, yo ing balang metong magmula, king peka maragul, angga king peka malating dili. Misulod lang imalan, amegawa king langgochi, ban ipakit da, king sini sila, king depat dang pamikasala. Inyang abalita na ning ari ning Nineve iti, tinalakad yang ibat king trono na, likas ne ing balabal na. Misulod yang langgochi at linuklok ya king abu. Pepalwal yang metong akabalwan karing memalen na ning Nineve. Nga na, iti kautusan yang ibat king ari at karing pamuntok na. Alang mamangan metong man kaya kayo, makabawal karing sabla, baka at tupa, ing manganla at minum. Sukat misulo di malan langgochi, ring sablang tao at animal. Sukat yang manalangin tayimtim, ing balang metong king Diyos, at sukat ng gulutan ing ugali ng marawak, at ing eustong daraptan. Malyaring alilan na ing bantana, mapalyaring enemimwa, at etamo malawos mga mate. Ikit na ning Diyos ing depatan daring tao, ikit na, king likwanda na ing dapat dang marawak. Inya, binayo na ning Diyos ing bantana, at ena na belawos ing sinabi ng parusana la. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Nung tatandanan mula o Ginoo, ring kaya kaming kasalanan, nino ing yatulan. Nung tatandanan mula mo, O Ginoo, rin kaya kaming kasalanan, ninuing emi yatulan. Manibat king kalalaman, mamawos ko kaya ka o Ginoo. Pakiramdaman me ing awos ko, at ing pamanyawad ko, king sawok mo. Nung tatandanan mula mo, O Ginoo, rin kaya kaming kasalanan, ninuing emi yatulan. Nung tatandanan mula mo, rin kaya kaming kasalanan, nino ing yatulan, dapat ika patawaran mo kami. Nung inya dapat da king nung inya dapat da kang pamintuan. Nung tatandanan mula mo, O Ginoo, rin kaya kaming kasalanan, ninuing emi yatulan. Israel, manalig ka king Ginoo, ing lugod na alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas.
Ligtas ne ing Israel, abalin na, king sabla ng pamikasala. Nung tatandaan mula mo, O Ginoo, rin kaya kaming kasalanan, nino yung emi at tulan. Alleluia, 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 Alleluia. Ingamano mo ang tiyang sulu, amat nube king pamaglakad ko, at salayang saslag king kakong daklat. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasa king may pabalita, pangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King panahon na ito, tiglos dari Jesus, ading alagad na, ing pamaglakbera, at miras la king meto nga baryo. Ing meto nga babaeng milagwan Marta, tinggap ng matula king kayang pibale-bale. Iti atin niyang kapatad milagwan Maria. Dinukluk iti king harapan ng Ginoo, at may kirandam king kayang tuturo. E nabaling ing harapan ng Marta, king dakalaobrang sukat ng daptan. Nya linapit siya kang Jesus at sinabi na, Ginoo, mo papansing king ing kapatad ko, pabore na akong magobrang magdili-dili. Pakisabi na mo kaya, ing saupa na ako. Dapat pekibat ng Ginoo, Marta, Marta, maniligalig ka, at mayabala ka ring dakalabagi. Dapat metong mo ing tune kailangan. Tinudyang memili Maria, at iti emil ako kaya. Ing may pabalita, ing kakatamong kaligtasan. Kapuriyan kaya ka, O Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. No? Wala po yung Facebook, Instagram yata, o WhatsApp, at saka yung Messenger. Kaya pag tinatanong nyo bakit hindi kayo makapag-login, o walang signal yata yung Facebook o Messenger, mayroon po silang problema sa Amerika. No? So international po yung problem. No? Tingnan niyo po yan, no? Facebook pa lang na ganyan, marami nang nag-create na problems sa mga users. No? Ilang oras pa lang down, pero marahil marami nang naguguluhan yan. Ako po sa Messenger, yan ang way of communication ko sa magulang ko at mga kapatid sa US. Sa Messenger. So wala niyan. Paano? Bigla ako naisip paano. No? Kaya ganyan po yung buhay natin. No? Yung dati nating inaasahan, bigla-bigla baka wala. No? Pwedeng mawala. Ganyan ang buhay. No? Kaya talagang isa lang ang constant ang nananatili ang Diyos lamang. Ang lahat ay pwedeng biglang mawala. Ang lahat ay pwedeng magbago. Pero never God. Nananatiling siya. Kaya kung mapagmahal siya noon, magpahanggang ngayon, mapagmahal siya. Kung noon ay maawain, mapagpatawad, rest assured, hanggang ngayon, ganyan niya sa atin. Tanging siya lang ang hindi nagbabago. No? Kaya maganda pong pagnilay ngayon ang pinapaalala sa atin ng Panginoon, sa ating Ebanghelyo. No? Siya na hindi nagbabago. Siya ang yesterday, today, and future. Kaya kung paano ito'y, ang aral niya ay epektibo noon, ganyan pa rin magpahanggang ngayon at magpakailanman para sa ating taong kanyang nilikha. At dito po, ang pinagtatalunan palagi pag itong binabasa natin, itong account ni ng magkapatid na Martha at Maria,
Actually, kapatid pa nila si Lazaro, pero wala sa eksena ngayon si Lazaro, no? Silang dalawa lang, itong dalawang babae, no? At ang palaging pinagtatalunan dito ay yung kilusan ng simbahan. Alin bang mas mahalaga? Yung contemplative life, yung contemplative, o yung active? Halimbawa, mga madre natin dito, mga active na mga madre yan. Yung mga contemplative, yung mga nasa monasteryo, hindi lumalabas sa monasteryo, yung mga Carmelita, yung mga Carmelites. No? Or para sa atin, ito ang pinag-usapan dito ay yung listening to the Word of God or serving. Alin ba yung mas importante? Listening to the Word of God o service to the people? Ito po yung pinagtatalunan dyan. Pwede tayong mamili at pwedeng magdebate pa dyan kung aling mas mahalaga, ang pakikinig ba sa salita ng Diyos o yung paglilingkod sa mga tao. At siyempre, dito po, i-fast track natin. No, kasi para sa Panginoon, ang mas mahalaga ay ang pakikinig. No, na napili ni Maria dito. No, at sabi niya, hindi ito dapat alisin sa kanya. No, kasi si Martha po rito, siya ang larawan ng active life, ng paglilingkod. Kasi habang nandun ang Panginoon, naging abala sa paghanda para sa makakain at mamimerienda ng Panginoon at mga kasama niya. Kaya bumubulong-bulong siya, no? At pinadaan sa Panginoon ang kanyang parang hirap sa kusina. Nagparandam siya. No? Panginoon, hindi ba napansin? Ako lang mag-isa sa kusina. Tignan mo yung kapatid ko, sarap-sarap ng upo sa harapan mo. Sabihin mo naman sa kanya, tulungan ako rito. No. No. Siyempre, no, kung tayo pagpipilian, pipili natin ang mas magaan, yung mas masarap. Di ba mas masarap, nakaupo ka lang doon, kaysa sa busy sa kusina, na baka mapali ka po. Okay, iyak ka pa sa mga sibuyas na iyong retangke kang gigilyan. Kaya mas magaan, di ba? Yung nandun lang sa harapan ng Panginoon. Mukhang magaan. Pero para sa akin, yun ang mas mahirap. Kasi ang mahirap natin gawin, mas mahirap gawin ang pakikinig sa Panginoon kaysa sa paglilingkod. Sa atin po, mahirap tayong makinig. Mahirap yung makinig sa sinasabi ng iba. Kaya ito pong ating unang pagbasa, isang magandang halimbawa ng taong marunong makinig. Yung mga taong taga-Ninive sa pangunguna ng kanilang hari. Nung pinadala ng Panginoong Diyos si Jonah sa lugar nila para mangaral ng pagsisisi, dahil kung hindi, in 40 days, wawasakin daw ng Diyos ang Ninive. Hindi naman propeta itong si Jonah. Actually, matabang ang kanyang loob na pumunta doon. Kung alam natin, yung previous story before dito, ayaw niya. Hindi naman siya propeta. Pero ganun pa man, hindi mo matatanggihan ng Diyos. Kukulitin ka . So, yan. Naano rin si Jonah at nangaral sa kanyang pangangaral. Nagtakas siya. Nakinig sa kanya yung mga tao. At pinangunahan ng kanilang hari ang pagsisisi. Siya pa ang nag-imbita sa mga tao na silang lahat ay magsisi sa kanilang kasalanan. Maglagay sila ng abo at magsuot ng yung kapampangan sako walang kotse. Ito yung simbolo ng pagsisisi sa mga tao noon, ng mga Hudyo. At ito, kasama siguro itong mga taga-Ninive. Publicly, they confess their sinfulness. Napakagandang halimbawa nitong pinunong ito. Kasi alam nyo, sa ganyan, kailangan mong lunukin ang iyong ego.
May mga leader, pag ganyang pinupuna, sino ka bang nagsasalita? No. Baka babalikan pa yung nagsasalitang yan eh. Baka hahalugugin pa yung buhay niyan eh. Wala kang credibility sa sinasabi mo, umuwi ka nga sa inyo. Ganyan eh. No? Babalikan pa ng kaso yung... Kung dito ginawa ito, itong si Jonah ang pumuna sa atin, sa ating bansa, at sinama yung ating pinaka-pinuno, naku, magkakaroon ng kaso si Jonah. Kawawang Jonah. No. Kaya napakandang halimbawa po ni itong mga taga Ninive at ang pinuno nila, marunong makinig. At mayroong remorse feeling. Mayroong conscience. Siguro, kahit sino pang itong nagsalitong taong ito, tignan mo naman ang sarili mo sa sinabi kung totoo eh. At aminado naman itong mga taga-Ninive, yung mga hari nila, na totoo naman sinasabi ni Jonah. Kung minsan lang talaga masakit ang katotohanan, pero ika nga, the truth would set you free kaysa sa tinatakasan o iniiwasan. No, lalo lang lalaki ang problema pag ganyan. Pero ito, hindi madali itong ginawa kasi parang mapapahiya ka. Diba? Pag tayo umamin ng kasalanan, napapahiya tayo. Kasi pinapalitaw natin ang ating kahinaan. Gusto pa naman natin makita tayong magaling, matipuno, makapangyarihan, malakas. No? Katapos, aaminin mo pagkakasala mo. No. Pero ito ang magandang halimbawa. Itong hari dito, si marunong makinig. At para sa Panginoon, una sa lahat, pakikinig muna. Ang pakikinig sa Kanya, yan ang aakay sa atin tungo sa kaligtasan, tungo sa ikabubuti ng bawat isa sa atin. Kaya before serving, listening comes first. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa panantayang mga kahilingan. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia, kalupa ng Maria, magkiramdam lasanang masalese, king kaburyaning Diyos, barang matampang ato paran, ing pamanaid da, king balayana, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring pamuntok, king kayakatang bansa, lasamay git mababalisa, at mayayabala ka ring dakalabagi. Nune, ipamisan do ing karelang pamagmalasakit, king ikakayap ning memalen, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring relihiyosong mirikil king karelang biye, king pamangadi, maging kanuwanan lasa ka ring karelang kapatad, metong apamakirake ka ring aliwa, king kapayapan at tula ning pamangilala king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kaya katang balayan at talatuki, balayan ami tuburan, mabiyasa tasa ng makiramdam, at tupad ka ring amano ng Ginoo, at kapilan man, mimiwas king pamipatutukeya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni po, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginoong Yesus, king kang ebanghelyo, tuturo mo, ingay ka dapat maliligalig at mayabala karing dakalabage. Nasa mo, ing makirandam ke karing kang amano,
ban tumubo at lumabong, ing kasalpantianan mi at kapanaligan kaya ka. Pakiramdaman mo sana at pakibatan dining kayaduanan ng kaya kang balayan. Ikang mabibi at magari, manggaman king halanganga. Amen. Kingdom at me daralami ainin keke sarili babuting altar mibiyemi babanalan mo sa walang panina, pangis na wami, walang isipan at lapdan, walang kapurian at kapagnasan, walang lugod at pagkaman. Kingdom at me daralami ainin keke sarili babuning altar mimihemi babanalan mo sa Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kakatamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karinggamat mo. King kapurit ikaligaya ni kiyan lagyo. King kakataming kasaplala at king mabilog na Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, kaniting tinapi at alak, pagkaluban mong pamangan, ding kaladuamit katawan. Iti naman sanang Ikaristyo, baywaning kaya kaming siganan, at pagdala na kayang kalusugan na kaisipan at katawan. Yadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka at timurin. yat na yorem puso yu. Makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang kanino ipa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. King dali sa lugod, pag masusyan ming kayang kamatayan, king mabiye kasalpantian papasyag mi, ing kayang pangasubling mebiye. King gana pakapanaligan, panayin ming panyatang ng mitmong kaligayan. Uninita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babiye, kapurian kaya ka. Banal, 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 banal. banal ya ing Ginoo. Diyos ang maipaya. Mipnuya ing banwa ating yato, king kaya kang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang kinlagyuning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting aing king espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapit, kaya pasalamat siya kaya ka. Pira, sunod binyene kaling kayang disipulo nga natanggapan niya itikungan at kananya. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay baning apunan, kinuhaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, kaning kayang disipulo nga natanggapan niya itikungan, minum ko kaniti. Itiing kalis yung kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para kanin sa blang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dato niya bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan.
gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabdi na may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinapiling biyating kalis ting kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, bansumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yatu, ban mi ganap yakin lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, ati Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana kamala naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabling niya, lalong-lalo na di Javier at Jose. Ading alapang mayang unabi, tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganga, ban kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipangmayupayang tutuk, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahan talapangabos at mibog kibalan ng turu, nga tamang ining mangangas manalangin. Ibpami, At yung kabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintaning loob mo, kaya tisulip antibanwa, ing kakananan mi, king aldo-aldo, ibigay mo kaya kami, king aldo ngeni, apoy patawad mo kaya kami, ring sada mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing may kasada kaya kami. Mga kaya paisaw kintukso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapaan king panabon mi, bang king kasaupan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya kain kay riyan, ating kayo pa yan, ating ligaya manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglabihan mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo, tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimorin. Di po may kakapatad, masiyatangin ng pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po. Kordero ng Diyos, Amin lalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amin lalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amin lalako, king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami, ing kapayapan. ngayong kordero ng Diyos, ni milalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws, king hapunan ng kordero. Ginoo, ay kumadapat kumatampang tanggap tanggap kaya kaya ka, ka. dapat kaya kasiming amano mo, at kumayap na ako.
anak na aawit ng papuring ialay. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pagpag. Umaawit akong buong galak. Si Claude Tamo po, panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning nawan a Birhen Maria, keka in Diyos penibala ni ing anak na bugtong, keka i Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Nawan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami kindaklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, apong sikanan pilubluban, at ipanluwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan po. O mapamakalulu, ang mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya ko, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ko ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalam dakal ak kasakitan kaya kami at may kamate na karing dakal at tao. Adwan mingini kaya ko, imbal ligdan mo kami mipmon lugod at iyatsyat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi kisakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tambayanan mula, ring taong may tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampot king pakalat na. Ipanalangin mi rin pekapon mi pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bako ng tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti ay makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila rin doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyulo karing masakit, kambenim belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtaguraling ding sarili ra, king pamaglingap para karing masakit, mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkaraman mo lang nananggang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Mananan na sana, pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyus kami nga lang kasasakulan kaniting krisis, lain tayrana kami, king pamagbahin loob at kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristo ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong,
o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Emo sana pisawili ing aklismi keko, king kagulanan mi, nunebag kusmo kami kabos kisablang panganib, o maligaya at kanuwanan na birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Panalangin mo kami. San Agustin, Panalangin mo kami. Patolo naming Santa Monica. Panalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malagod, mananasana ang iting Eukaristya, ing tandaning pamisan metong, agam pananaking kekang Santa Iglesia, ing tunay pamisan metong at kapayapan. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong, ginumi. Ang ginoo, mantabi kay kayo. At keko ang timurin. Bendisinan ako ng Diyos sa mayupayang tutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. mayari ng kakatang kapag masusyan, niyaw meta ng ining, luguran ng Diyos, ting kapara tamong tao. Salamat, King King Diyos. Diyos. Dakal po salamat at maya poros kakaingan. Maraming salamat, magandang araw po sa lahat. Sister, maraming salamat sa hopya.